Dhāraṇamaritto မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato ဘုန်းတော် 62 မျိုးသော ဂုဏ်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ဆိတ်ကွယ်ရာ အရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှု ဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်တုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား။ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါး အမှန်တရားကို ဆရာမဂ္ဂု သရဖူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Dhāraṇaparitto မြတ်ကြီး Buddhānaṃ sīvitassa na sekkā kenaci antarāyā kātuṃ tathāpi hotu. Atītante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgatante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyagamanaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi ṭhānū vā natthi haro vā natthi abbhutaṃ natthi veharittabbaṃ natthi abyāpajjhamano natthi apaṭisesānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya duccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī duccaritaṃ, natthi tathāgatassa mano duccaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivataṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ abhiṭhāya samaṃ sabbasattānaṃ ṭhānalena saṃsāraparabhidhānaṃ ekamaddesaṃ. Imaṃ anantadhāraṇaparittaṃ. Imaṃ anantadhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi parimuccahi tathāgate vijjācaraṇakkhāmeyya udakena lakkheyya aggiyā daheyya na nānappaṭhavīko na ihārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na opātakaṃ na muttakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākaramma jālo mahājālo jālite mahājālite bhūke mahabhūke samudde mahasamudde phuṭaṅgami idamekalaṃ. Imaṃ kho pana taṃ dhāraṇaparittaṃ satthā saddhāti sammāsambuddhagottayi bhāsitaṃ vate avate gandhabbe agandhabbe lome alome seve aseve kāle akāle dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili rukkhe maharukkhe phuṭaṅgami idamekalaṃ. Imaṃ kho pana taṃ dhāraṇaparittaṃ nava navutthīyaṃ sammāsambuddhagotehi bhāsitaṃ taṭṭhīla taṇṭhīla maṇḍīla rogīla gaḷalā dummīla etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Dhāraṇaparitto မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato ဘုန်းတော် 62 မျိုးသော ဂုဏ်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato kilesakīṇasīnobhūto မြတ်စွာဘုရား arahato ဆိတ်ကွယ်ရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှုဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်အတုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကူ သရဖူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကရောပါ၏ အရှင်ဘုရား Dānaparittaṃ မြတ်ကြီး buddhānaṃ sīvitattā na sakkā kinnasi antarāyarogā dukkhakatā me hontu. Atītaṃ buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, piccuppannaṃ buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyagamā ñāṇaṃ pubbeṅgamā ñāṇānuparivataṃ, sabbaṃ vacīgamā ñāṇaṃ pubbeṅgamā ñāṇānuparivataṃ, sabbaṃ manogamā ñāṇaṃ pubbeṅgamā ñāṇānuparivataṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi ṭhānaṃ vā natthi haraṃ vā natthi abbhudaṃ natthi veghanitattā natthi abyāpajjhamano natthi apaṭisesānupekkhaṃ. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyagamā ñāṇaṃ pubbeṅgamā ñāṇānuparivataṃ, natthi sabbaṃ vacīgamā ñāṇaṃ pubbeṅgamā ñāṇānuparivataṃ, natthi sabbaṃ manogamā ñāṇaṃ pubbeṅgamā ñāṇānuparivataṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ abhiṭhāya samaṃ sabbasattānaṃ ṭhānalēna saṃsāraparapiṭānaṃ ekamattesaṃ. Imaṃ dānaparittaṃ. Imaṃ dānaparittaṃ dhārehi vāsehi parimuccahi tathāgare vitaranagameyya udakena lakkheyya aggiyā daheyya na nāparavigo na ihārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na opātakaṃ na muttakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Dānaparittaṃ. Yathākaramā sālo mahāsālo sāliṭṭhe mahāsāliṭṭhe pugghe mahāpugghe samāde mahāsamāde bhūtaṅgami dhammaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dānaparittaṃ satthā satthā disāsammudhagottehi bhāsitaṃ vade avade gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāle akāle dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili rugge marugge bhūtaṅgami dhammaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dānaparittaṃ nava navatiya sammāsambuddhagottehi bhāsitaṃ diṭṭhila taṇṭhila maṇḍila rogila gaḷala dummila etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dānaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Dhāraṇaparittaṃ မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato ဘုန်းတော် ချုပ်စုံတို့ကိုလည်း ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ဆိတ်ကွယ်ရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှုဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်အတုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား။ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရား တရားကို ဆရာမကု သရဖူမြတ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား နမော ရိုသေမြတ်နိုး လက်စုံမို့၍ ရှိခိုးကရောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ ဒါနပရိတ္တော မြတ်ကြီး ဗုဒ္ဓနာ ဇီဝိတဿ နဿက ကင်္နာစိ အတ္တရ ရောဂါ တော တထာ မေ ဟောတု။ အဋိတန္တေ ဗုဒ္ဓဿ ဘဂဝတော အပရိဟတ ဉာဏံ၊ အနာဂတန္တေ ဗုဒ္ဓဿ ဘဂဝတော အပရိဟတ ဉာဏံ၊ ပစ္စုပ္ပန္နန္တေ ဗုဒ္ဓဿ ဘဂဝတော အပရိဟတ ဉာဏံ၊ ဣမေဟိ တေဟိ ဓမ္မေဟိ သမ္ပန္နဂတဿ ဗုဒ္ဓဿ ဘဂဝတော သဗ္ဗံ ကာယကမ္မံ ဉာဏံ ပုဗ္ဗေဂမံ ဉာဏံ အနုပရိဝတ္တံ၊ သဗ္ဗံ ဝစီကမ္မံ ဉာဏံ ပုဗ္ဗေဂမံ ဉာဏံ အနုပရိဝတ္တံ၊ သဗ္ဗံ မနောကမ္မံ ဉာဏံ ပုဗ္ဗေဂမံ ဉာဏံ အနုပရိဝတ္တံ။ ဣမေဟိ သာဟိ ဓမ္မေဟိ သမ္ပန္နဂတဿ ဗုဒ္ဓဿ ဘဂဝတော နတ္ထိ သန္နဿ ဟာနိ၊ နတ္ထိ ဓမ္မဒေသနာယ ဟာနိ၊ နတ္ထိ ဝီရိယဿ ဟာနိ၊ နတ္ထိ ဝိပဿနာယ ဟာနိ၊ နတ္ထိ သမာဓိဿ ဟာနိ၊ နတ္ထိ ဝိမုတ္တိယ ဟာနိ။ ဣမေဟိ တွင် တွင် သဟိ ဓမ္မေဟိ သမ္ပန္နဂတဿ ဗုဒ္ဓဿ ဘဂဝတော နတ္ထိ ဓဝ္ဝါ နတ္ထိ ရောဂါ နတ္ထိ အဗုဒ္ဓံ နတ္ထိ ဝေဂရိတတ္ထံ နတ္ထိ အဗျာဝတမနော နတ္ထိ အဘိသင်္ခါနုပ္ပေက္ခာ။ ဣမေဟိ အဋ္ဌရဿဟိ ဓမ္မေဟိ သမ္ပန္နဂတဿ ဗုဒ္ဓဿ ဘဂဝတော နမော တဋ္ဌာနံ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါနံ။ နတ္ထိ တထာဂတဿ ကာယဒုစ္စရိတံ၊ နတ္ထိ တထာဂတဿ ဝစီဒုစ္စရိတံ၊ နတ္ထိ တထာဂတဿ မနောဒုစ္စရိတံ။ နတ္ထိ အဋိတန္တေ ဗုဒ္ဓဿ ဘဂဝတော အပရိဟတ ဉာဏံ၊ နတ္ထိ အနာဂတန္တေ ဗုဒ္ဓဿ ဘဂဝတော အပရိဟတ ဉာဏံ၊ နတ္ထိ ပစ္စုပ္ပန္နန္တေ ဗုဒ္ဓဿ ဘဂဝတော အပရိဟတ ဉာဏံ၊ နတ္ထိ သဗ္ဗံ ကာယကမ္မံ ဉာဏံ ပုဗ္ဗေဂမံ ဉာဏံ အနုပရိဝတ္တံ၊ နတ္ထိ သဗ္ဗံ ဝစီကမ္မံ ဉာဏံ ပုဗ္ဗေဂမံ ဉာဏံ အနုပရိဝတ္တံ။ နတ္ထိ သဗ္ဗံ မနောကမ္မံ ဉာဏံ ပုဗ္ဗေဂမံ ဉာဏံ အနုပရိဝတ္တံ။ Imaṃ dhāraṇaṃ abhidhāmaṃ sabbasattaṃ ṭhānālenaṃ santānaparabbhilānaṃ ekaṃ mahādesam. Imaṃ dhāraṇadānaparittaṃ. Imaṃ dhāraṇadānaparittaṃ dhārehi vāsehi parimuccahi tattha kāle vitānakāmeyya udakena lakkheyya aggiyā daheyya na nāparavigo na ihārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na opātakaṃ na muṇḍakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Dānadhāraṇaparittaṃ. Yathākaramāya sālo mahāsālo sāliṭṭhe mahāsāliṭṭhe pugghe mahāpugghe sammaṭṭhe mahāsammaṭṭhe pureṅgamidaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dānadhāraṇaparittaṃ sattha satthā tīsamasambuddhagoṭṭhi bhāsitaṃ vate avate gandhave agandhave lome alome seve aseve kāle akāle dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili rukkhe maharukkhe pureṅgamidaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dhāraṇaparittaṃ nava navuttarasamasambuddhagoṭṭhīhi bhāsitaṃ taṇḍila taṇḍila maṇḍila rogila garala dummila etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Dhāraṇaparittaṃ မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်စုံတို့ကို ဂုဏ်နဲ့ ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ကိလေသာ ကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ဆိတ်ကွယ်ရာ အရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှု ဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်အတုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား။ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကု သရဖူမြတ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်စုံမို့၍ ရှိခိုးကရောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Dānaparittaṃ မြတ်ကြီး။ Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kinnāsi atrā rogāto tathā me hotu. Atītante buddhassa bhagavato Paccuppannassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dhovā natthi rovā natthi abbhudaṃ natthi vegharitatthaṃ natthi abyāpajjhamano natthi apaṭisesānupekkhaṃ. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya duccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī duccaritaṃ, natthi tathāgatassa mano duccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ naraṇābhītaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ tāṇānālīnaṃ saṃsāraparapiṭānaṃ ekaṃ mahātejaṃ imaṃ naraṭānaparittaṃ. Imaṃ naraṭānaparittaṃ dhārehi vāsehi parimuccahi tathāgare vitarāgāmeyya udakena lakkheyya aggiyā daheyya na nāparavigo na ihārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na opātakaṃ na muttakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ naraṇaparittaṃ yathākaramāya jālo mahājālo jālite mahājālite bhūke mahabhūke sammadde mahasammadde phuṭaṅgami idamangalaṃ. Imaṃ kho pana taṃ naraṇaparittaṃ satthā satthāti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ vate avate gandhabbe agandhabbe lome alome seve aseve kāle akāle dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili rugge maharugge phuṭaṅgami idamangalaṃ. Imaṃ kho pana taṃ naraṇaparittaṃ navanavatiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ taṇṭhilā taṇṭhilā maṇṭhilā rogilā gaḷalā dummilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Dhāraṇaparittaṃ မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato ဘုန်းတော် 62 တော်ကုန်နဲ့ ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ဆိတ်ကွယ်ရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှုဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်တုကို ခံတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား။ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမဂ္ဂု သရဖူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Dhāraṇaparittaṃ မြတ်ကြီး။ Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyokā dukkhatattā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannā Natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahidhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi thaṃ vā natthi haraṃ vā natthi abbhudaṃ natthi veghanitatthaṃ natthi abyāpajjhapammāno natthi appaṭisekhānupekkhaṃ. Imehi aṭṭhārasahidhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ abhiṭhāsamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānalābhena saṃsāraparapiṭānaṃ ekaṃ mahātejaṃ imaṃ dhāraṇaparittaṃ. Imaṃ dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi parimuccahi tathākāre vitaranagameyya udakena lakkheyya aggiyā daheyya na nāparavigo na ihārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na opātakaṃ na muttakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākaramāya sālo mahāsālo sāliṭṭhe mahāsāliṭṭhe pugghe mahāpugghe sammaṭṭhe mahāsammaṭṭhe bhūtaṅkhammitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho pana taṃ dhāraṇaparittaṃ sattā sattā disāma samuddakuṭehi bhāsitaṃ vate avate gandhabbe agandhabbe lome alome seve aseve kāre akāre dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili rukkhe maharukkhe bhūtaṅkhammitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho pana taṃ dhāraṇaparittaṃ nava navatiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ taṭṭhila taṇṭhila maṇḍila rogila gaṭṭhala dummila etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ.